Soi fo mo malange male pa iyo lo tātua te no malang whaafonga i le nei whai aso fau le whao popongo tala fau mai Samoa manisio o tala i meo lo te tupuai. Watu i nātu se tālu sanga mai le whailau tusi o le kāpeneta ma le ofiso le pānemia le fionga ngā whili tō mai mano Shem leo e nisi o vaenga tā ua le tāpenatu le atunu tali ngā mālo i whontanga te tai mālo le tau pulenga le masina fau. Ina ia tau se sia le tūlanga le tūma mai le taulanga, ina ia ngā lurue whaatasei le atunu atoa, e le whao ngā ina o kālone la pisi, e la fo iei la pisi so se teimi, e me se lava i teimi e mālolo ai pe tā whawhau ai fo i mawhaia tau maftanga, ina ia amata tu lava i le teimi le nei, se ia o lava ina mai ale tari ngā mālo. Wa whapena fo ina tānu sa ngātu i vaenga patino, e ulu fale mai ai malo i le atunu e pe o le wafu i matautu, male malai wa alele whaavao malo i faleolo, male wafu i sa lolonga whaapena fo i muli whanua. O i lato umau pisi nisi ma fale ainga wa manu malo i tau wafonga, lato te kuka ina ai tau mafa mo le fontanga, wa tānu sanga le fionga anga whiri, a mawhai o nau lato leto e whaonga aina vaenga o le plastics, o se moni mau le leile le fina wina pe Samoa, o pui pui ngō swinga o ngongo le tau i fontanga o lo whaatau teia pe ile lolangi, pe a mai ta wina i tai o malo le a whaatasi mai nei fontanga, o lo whaatino i nei sa mua fō lingo ana upo lo fina winai, le a lava mata opo, o lo tele i ei whaatalo noanga, a malo umole lolangi, wa te talo fo i le fionga anga fili i a fio anga i pe o mta utu, faleolo masata puala ma fio anga i lata atu iai, ia tautua nata i fautausi, e le ngata ina ia whaatu mawina pere mata ngofia le mai moanga, a malo uso fono le a fio mai, a ia pui pui a fo i se tasi o ilato mai le sa tia ia tai fau, i se teimi e sa vavali be tau fetuli e fo i whaamalo stino. Ua tula i atu ma le nganga fia tele le whaanapo betonga, o le to manga moe popo ngā tia i Samoa, e lango malo si le aso wha apitoa wha i lunga ino le lanolangi, e wha atawe nai le te te atu lea i le pule le soi fua. O se tasio pine wha amawola le to manga moe popo ngā tia i Samoa, lo lato tu wha atasi ma le lanolangi o pongi le aso tāua, e le matana peola na leine telefoni lua se fulma le whai tu la i le fitu aso le vaiaso. Mo so se tasi mana o mia se fesoso ni pe ua mafatia foi, e vala awe e whaasoa ona maftianga, ina ia ngā ioi le whaanapo betonga, e la veai le soifua le ua vala au, ina ia le taunu watu le taunu ungo le whaanoa noanga e le ngato le pule le soifua, au nisia a fianga tau ina mafaufau, e me se lava le tupao tinamata maitai, mawhana witi. O le pule le soifua o lo whaatu mawina pe le atunu o na whaamaunga lea ngai pe i lunga, o loo mafuri lava le tupulanga tala vau. O le amatanga o le maasina nei na ripotia e foi, se tasi foi o tala vau ali i le motu i upolu, wa pule foi le soifua. O vala au i le telefoni po le leina o le ola, ane to manga moe po ngā tia, mai le tausanga lua afe lua se fulmale lua o mai le tausanga te nei lua afe lua se fulmale tolu, wa si isi atu lunga le foi numero whaamawina i le se fulu a nga i le se fulmale lua pasene, le tele atu o vala au, e mana o mia le fesoa swani. Au ia vala au na whaamawina i le to manga moe po ngā tia, e mai i le tupulanga talavau i se fulmale vala tausanga, a nga iatu i le tolu se fulmale lima tausanga le mātutua. O le tele o ia maftianga, e a fua mai ia a fianga le mafaufau, i vāwha le ngā lii, o vāwha le wō, pe manatu fo i watu la fo ino la tau la ngona, i le sio manga lava tau le ainga. Whai lolo fisa silio le whaalapu tonga, le to manga moe popo ngā tia i Samoa, e wha wau matu mau pea le fesoa swani le to manga, mo so se tasi mana o mia le fesoa swani, ia vala au i lana numera telefoni sa loto, i so se teimi o mawhatianga. O se tasi o whaafita li po o se luita wa wha te teleina lona tula i mai i le atunu, i le mauai pea lea o le whala au whaasaina o le aisa, ma ua wha mawina le whaasolo atu lea a fianga,
a ngai whana wā o ngā po whana witi. O le whai unga le vaiason te nei, na tau fia mai fo i nisi se tolo, i leo so whai ngā leo i le awhio ango loto pā. O le tolo i la tauia, o lo au fia i masitama i tai. I leo so whainga na au mai ai leo se pepa o lo i ai te tonu le aisa, pa ta sei ma paipa e whaonga ina i ai lefwa la au whaasa ina, mai wei lalo neo le waa ai ngā leo i la tau nei e tolu. E tali ai la solu se funma le lima e tutu la i e lumo le wha amasinonga, e tali i o la tau mō lianga. O le wala au ngole mata au pol tama i ta i tu si solo tau ta ue i a papali e sia fekel, wa toe sui e fo ilana tau sanga e tau wala atu ilana loia, wa mana o e toe i oe le mō lianga na ia te ena taluai, o le fasio tangata wha moe moe ina, e le wala au ngata luai o le mata au pua papali i, na ia i oe ina i mō lianga e lua o le fasio tangata pa i valea, ma le umia leo ni au penga mata utia, a e te i le mō lianga o le fasio tangata wha moe moe ina. Pei ta i o le toe wala au ngola na mata au pu le vai aso nei, wa ia toe talo sangai, e fia manao e i oe le mō lianga na ia te ena. Wa tui nā tua i loa le whamase no le tolu vai aso i le lo ia papali, e ne ia toe whai e se whetu na inga i le tusi le o talo sanga tua i papali i le whamase nonga. Pea na sila fia le mata au pu le tamai ta i tusi solo tau ta ua ia papali i se whekau, e leo toe pose lilo le sila fia i le atunu. Lena maliwe la na wopolo fesa, o se tina e fitu se fulvaluto sanga o le matua le soifua. Le lava wa silia i le 5 masina taluan tula i mai lea wha alavelave, o lo whaanga solupea, tau le manga o lea mata aupu. O tala ia mai sa mōmole ni yaso, e tu maupea le pui nga saunga le mua lo tātou matai lo tō soifua maseola, wha soifua ia.